Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anag pailingad itinagan nga Andrew, adinan inlanad ti agda mga address na. Ngam Tubo ti Mountain Province. Ngam sakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Makablaawan ti parotya kan Estipular family ti Cabala Union from Gilbert Parotya. Alonso Malyaga Cantanyesa family di Tatulong from Cuse Malyaga Alamo ti Apari Cagayan. Happy birthday kan ni sister ko Maricar Canta, kan shout out kan ni lakay ko Reynaldo Jose from Josephine Jose. Pimentel Dar Cariaga family ti Quirino Province from Ellen Pimentel. Kakabsat ko di Taallakapan Cagayan from Michael Jane Ombrero ti Dubai, UAE. Marayag family, especially ni tatang ko tirang Ayan Malig Isabela from Regine Marayag. Shout out kada Dayan K. Rolyoda, Jasmine Rivera, Raymond Flores, kan Francisco Lopez Lakay Agbiag. Mama Nori Ralieca ti Solsona Ilocos Norte from Vienna, Cabaluan ti Paris, France. Anak ko ada Ayla May Joan, Dayan Alia Faye kan Joselito Galapon ti Jadin Nueva Vizcaya from Ana Delfin. Mundo Taberna Alejo family ti Tangadan San Quintin Abra kan amin at taga Santa Catalina Ilocos Sur from Leyniki Alejo. Shout out kada Hersman Lahom, Jenilyn Matusalem kan Gemma Frutas. Amin a security dito'y Capitol Benguet kan happy wedding Auntie Rona Desio ti Dupax Ganao Vizcaya from Melvin Desio, Mayumis.
Makablawan pa ni bakat ko animean kan anak ko ani Nicole from Saldi, Consuelo. Happy wedding kada Mr. and Mrs. Jerome Madriaga from MJ Antolin. Aquino Ballesteros kan Artates family ti Rojas Isabela from Genesis ti Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Mauricio kan Jacoben family. Makablaawan pa da Leticia, Nora kan Cristina Mauricio dita Santa Luciana, Kawayan Isabela kan manang Lolet Mauricio Gamad from Josephine Mauricio Jacoben ti Dubai, UAE. Pasyon kan Padillo family kan Lamberto Pasyon Jr. ti Villa Carmen, Ramon Isabela from Linda Pasyon. Kadang Pascual Reyes kan Agustin family ti Sitio Bucana, Barangay 10, Parparurok, Vintar, Ilocos Norte from John Ray Kadang, vlogger ti Vintar, Ilocos Norte. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Andrew. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas na. Sakbay arugyak ti agsalaysay, kayat kumanpay ayabkas tinalaos a panagyaman ko kada kayo, tababaan iti programa yo, maliliwaak ita dito'y lugar nga ayan ko. Saan lang amin ang makaitadling-lingay to'y programa yo manang. Makaibati pa iti adal ang mabalin a pagsarmingan, tapno mailintag dagiti nagbiddutan, agturong iti nalintag adana ti panagbiag. Ilingan daklatan itinagan nga Andrew manang. Ladingitek no jakon inlanad ti agda mga address ko. Ngamket di, Tubuak ti Mountain Province. Adon tinangnangag ko pakasaritaan nga umarngi iti inak isalaysay manang, ngam agdumalaeng ti pan nakaiparang. Da kayo latakuman ti makamo amang yurnos iti surat ko, tamamati ak nga agbalin anaan nayas, ken pakaadawan iti adal ti pan nakaidrama na. Kas iti nakonakon, Tubuak iti Mountain Province, ngam gapu iti panggedan ti amak, imakar kami ijay mangkayan Benguet. Ijay ngamin ang nakasarak ti amak iti oportunidad iti trabaho, kas maysa a minero. Rugyak man manang ti agsalaysay, idi addaak paylaeng iti sekundarya. Nagsakit ti susuop ko. Anya nga rod ngay, kat nadagsan ba't nga ti trabahom iti minasan lakay. Wan nga rod, ang mawanan nyaman na kanyak day taton niya. Inso. Basta para kada kayo a pamilyak, kabalak nga ibturan ti amin. Uray nadagsan ti trabaho. Madarak, basta maipaikot ang nyaman a kasapulan yung agiina. Una yan. Nagimnas adang ganday tanga insawang mo, lakay. Dagiti anak tangay. Nasapadaan na pa naturog, tadapay sarek da inton bigat. Kasta ka de. Wan, tinasayaat ing kapay agsukat, bayat ti panangisaganak iti kanam. Narabyan ka man ngaminan. Alangarod to niya, talaga ngamin ang mabisinak mutan. Nanang, nakasukatan dagiti kakabsat ko. Sumrek kami niti pagadalan. Maganad kayo, Andrew, Si Katina una, si Kangarod tibilin ag may papankadakwada. Di kayag danag, nanang. Jakbay bean dagiti kakabsat ko. Nasaya at nukas ta anak ko. Amumot akanayon kami amadanagan ka ni tatang yo, maipapankada kayo. Apay mat, nanang? Ay, siyempre. Saan may akayat nga dadakas ang mapasamak kada kayo nga anak me? Nanang, awan ti dagas sa mapasamak kata kami. Isungawan nga rin nga pagtanagan nyo. Anak, nasaysaya at antay kanayon kayo ang mapalagipan tapno di kay makalipat. Nanang? Kansaya atan nyo ti agadal, anak. Di yu ko masayangan ti banugyo, kang runaan ti gastos mi adadakilyo para iti panagadalyo.
Uray public school laang ti pagad-adalan nyo. Saan mi apidpidutin itino sa dinuladitan ti paggatgatang may kadagiti kasapulan nyo. Amok day tananang. Isungawan nga ti rumbang pagdanagan nyo. Nasaya at nukasta. Apay ngay. Di mo't rumwaran iti siledyo dagiti addem. Kunakman no nakasukat dan. Nakasukat dan nanang. Mabit lang, tayo nakidayaban. Ang mga numala daw kami ti pagadalan. Eleksyon manan, panagkakampanyan. Wanya Rodelsa, nang rugi nga rodan nga agrikos dagiti kandidato. Pasaray agbalay-balay da pa yung agkamkampanya. Kitkitaak nga rod, no, dagkasapulan iti taga-iwaras iti polyetos, tagpresentaak. Ha? Isupay ti maitangdan kanya. Unyag paisoan niya. Extra pagkwartaan da ita. Nang runay ti kaskadatang agad-adal pa'y laeng. Katuan met, saan pa yan narigat at trabaho? Tagiwaras ka lang iti polyetos. At dantuntangdan mo. Naku namon. Kaya't gumuti ka sta, Elsa. No kayat mo, di pakamuan ka no bilang adati makitak ngagkasapulan iti taga-iwaras iti polyetos. Takas tamot lang ti aramidam no da masarakam. Pakaamuan nakmet. Una, day talagayam. O sige nga rod Andro, tapno agpada ta makatagad. Sana bale, tasaan mo't siguro ang maapektaran ti klase ta. Rumbang lang ha. No bilang lang. Makisarita tang agtrabaho ta kadakwada, no day ti awan ti sarrak ta iti pagadalan. Kano agretiratan kalpasan ti klase ta. Iti kasta, saan nga apektado ti panagadal ta? Ang mga numarigatan kamat, Andrew. Saan tatang? Kabailak? Nang runa kat imanugot da matitikid daw ko, asumurtak lang agkampanya, tunggal awan klasik. Kano day tayo nagretira ako ni pagadalan? Naimbag man tayo manugot da. Un tatang, isuda pa yung rutin ng ibaga kanya karumbang lang nga sana maapektaran ti panagadal ko, no kayat ko kano ti makatagad iti extra? Malangarod. Ngam sigurado masaan ka marigatan anak ko, ah? Wan tatang, di kay madanagan. Ken sigurado manatalgad ka, Andrew. Amumatan, no daduma nariribok ti eleksyon. At dagiti gundaway nga aggugulo dagiti kandidato. No saan, dagiti taga-suportada. Di kay agdanag tatang, tanada mapaliw ko akasta. Agpakada ako na dagos kadakwada. Uray jakon makatagad na agpaggadakmat. Iti di apanawan ti basing kawal manang Emmy, adda dagiti dayo asimmangbay iti lugar mi ang nagkampanya para itimay sa party list. High school ak idi, kat nagpresenta ak at tumulong nga agkampanya, katukad ti itang danda kanyak, ta isupay apang nayon ko iti allowance ko. Impakadak kadagiti dadakkel ko ti panagkampanya, kat immanugot damet, ta ingkarik nga agannada, kan agbalinak anatalgad. Iti panakikuykuyog ko iti panagkampanya dayja a party list, na kumbinsirak anasaya at ti panggapda para kada kami. Sigun ngamin kadakwada, isuda kano ti mangisakit kadagiti kas kada kami amarigrigat, nang runa-una yan kadagiti mananggundaway a kapitalista,
Kastamutan kadagiti dadakkel a kumpanya, a makapaspas trek iti nawadwad agatad, ngam apagpursito laeng ti paswelduda kadagiti trabahador da. Ditoy a napanunot ko ti sitwasyon ti amak, iso a kinasaritak iti nalapat, ket imbinglay ko kankwana ti maipapan kadagiti naamwak, manipod iti party list nga ikam-kampanya. Iti makunayo iti nanggaganyo, kabayatan ti isusurot yu iti kokos ti partilis ng ikam-kampanyak, tatang. Pudno unay dagiti imbagada, anak. Kas ti sitwasyon mi kadagiti kakadwak, iti pagpapaayan mi apagminasan. Tatang, kat itala na kaamirisak. Itala na amuak ti maipapan iti karbengan mi at trabahador. Na imbaglangan tanakaramanak ngagkampanya iti dadya partilis, tatang. Tano saan? Saan tayo kumamot anaamuan ti may papan kadagiti karbengan nyo kas trabahador? Un nga rod. Anyang arti plano nyo ita, tatang? Siyak payam mo, Andrew. Ngam talaga saan na mapunas iti isip ko dagiti naamuak may papan iti karbengak kas trabahador. Naibaglakit din, tadaday di a party list kat amok itanuan niya dagiti karbengan ti kas kanyak at trabahador. Di ka pala maturog, Inso. Adalaman ti rabii, nga madlaw na unag pala ang ti pampanunutem. Talagang amin na jak maiwak si iti panunot ko, ti may papan kadagiti na amuak, Tonya. Anya na amuham? Aguray ka man, Inso. Anya aya ti mapaspasamakan ka. Apay akasta ka matan. Anya ti pakariribukam. May papanday to iti trabaho ko di pagminasan. Kang runaan na, dagiti karbengan mi at trabahador iti pagpapaayan mi adakkel a kumpanya ti Minas. Anya? Pudno launay ti imbagbaga tay mangibagbagi ti partilis nga ikam-kampanya da Andrew nga anak ta. Pudno unay dagiti naamuak, may papan iti karbengak kas trabahador. Ken dagiti rumbeng a benepisyo a maalak iti panagtrabaho. Kat anya nga ron ti plano mi ita, Inso? Kasaritak to Japan nakabagi ti party list nga agkan kandidato. Awi sa kakampanyaan na kami kadagiti katrabaho kaya pagminasan. Anya? Ang no adadagiti nadakamat na asaan nga umno nga aramidon ti pagminasan na pagpapaayan nyo. Imposible nga umanugot ti akin kuko iti pagminasan nga agkampanya ijay. Di saan nga iti mismo pagpapaayan mi ti pangumungak kadagiti padak at trabahador no bilang laan. Mapan kami iti lugar saan nga amo ti pagpapaayan mi. Tapno manggaganda iti kakadwak, tinaamuak, maipapan iti karbengan mi. Kumusta ti panagkamkampanyam, Elsa? Awan ti parikot, Andrew. Saan ka marigatan? Saan laday ta? Nalakala ang ama ka paibusak iti pulyetos. Isano daduma, sumursurot akmutan kadagiti kakadwa tayo nga agipaspaskil iti tarpulin. Kasta ka di? Wan. Katsi ka ngay. Kumusta mo ti panagkamkampanyam? Mayat latamat. Kinapudno na. Gapoy ti panangisurot ko iti na minsan ka ni tata ngagdangag iti panarita di pan nakabagi ti party list. Madamay ta ti panagkampanyada kadagiti kakadwa ni tata ngagpapaay di pagminasan. Anya? Day tatagpay so Elsa. Inawis ngamin ida ni tata ngagkampanya kadakwada. Kastagayam. Adda ngamin dagiti karbengan ti trabahador anadakamat da. Naamiris ni tatang,
Aron bang lamaamuan dagiti kakadwana dagijay. Iso ngay nawis na ita nga agumong para iti panagkampanya ti party list nga ikamkampanyata. Nasayaat nga rin no kasta. Naamuanon da tatang mo kung dagiti kakadwana ti karbanganda. Wan nga rod. Iso nga agagatak pa yung agkampanya para iti dadya party list. Tapno at adun tupay ti matulungan da. Bukal kayo iti unyon kunam inso? Wanton niya. Dahil tangamin ti palaka jepan nakabagi ti party list ang nagkampanya kada kami. Saan kayo kadi amadaksan iti inaramid yo? Saan? Taligal mat ka no ti kasjay. Kasla ko mga kooperatiba muta. Nang bukal kami ti unyon, tapno dati mi at trabahador. Ay. Di ka kadiagdanag. Saan kami amadaksan iti kasjay nga inaramid mi? Saan ka numutlang ada kami ti adda unyon na? Uray ka no dagiti daduma at trabahador nga agpapay iti dadakkel a kumpanya, adamot unyon da. Tababaan day ta? Manggagan dagiti agtagikwa ka dagiti dadakkel a kumpanya, ti arungaing dagiti trabahador da. Alangarod Sapay lakuma, ta saan abidot day ta na panunot yung aramidan, inso? Saan, Tonya? Anya ko matibidot iti inaramid mingay. Makapasaya at paikit di kada kami ta naturturod kami to na mangidanon kadag iti arungaing mi at trabahador, babaen iti binukal mi nga unyon. Nakitak anaragsakan ti amak, apaman at tinungpal dati balakad ti pan nakabagi ti party list nga income kampanyak idi manang Emmy. Diakon malagip no nangabak day di a party list iti day di abasing kawal. Ngam ti malagip ko, uray nalpas idin ti eleksyon, nagtalinaed iti lugar mi ti sumagmamano a kakadwada. Pasaray umungan dalat ti unyon a binukal da tatang, kanda giti kakadwana, tapno ad-addapay kano a maisuro da kadatatang, no kasano a patarayan, wenno maimanihar ti bunggoy da. Iti na minsan nga isusurot ko iti amak iti panaguumong da, nangag ko dagiti diskusyon da, maipapan iti kumpanya ti pagminasan a pagpapaayan ni tatang. Nang runa ti maipapan iti kiddawan da, apan nakanayon ti sweldo dagiti minero. Naragsakan iti day taanangag ko, taamok amanayunan ti matgadan ti amak, nga agpaimot para kadagiti pagkasapulan mi. Daydi a diskusyon tinangiduron iti unyon da tatang, a makisarita kadagiti mangimatmaton iti kumpanya ti pagminasan, a pagpapaayanda. Nagsaya atin ngay, no imanugot gayam dagiti mangimatmaton iti kumpanya ti pagminasan a pagpapaayam, a manayunan ti sweldoyo a minero. Pudno ngay manugot da, ngam nagbasit mo ti inayon da iti sigod a sweldo mi. Saan nga umdas? Ha? Kayat mo asawan? Saan kayo a kontento iti mainayon iti sweldoyo? Sigun ngamin kadagiti kamang ti party list nga ing kampanya da Andro idi napalabas nga eleksyon. Saan nga umdas day jay, Tonya? Ha? Katno panunutan ana imbag. Husto ti opinyon di mga ibagbagi ti party list.
Talaga saan nga umdas ti kayat ti kumpanya ti pagminasan ang mainayon iti sweldo mi. Lugi kami at trabahador. Anyaro ti pangpanggapon nyo? Agprotesta kami. Anya? Kasta ti singasing ti pan nakabagi ti party list amang tultulong kada kami. Kat no panunutan na naimbag, husto lang ti singasing na. Kasayaatan nga agpaiso na agprotesta kami, tapno magunod mi ti kalikagom mi. Saan kayo kadi ama-amak, Inso? Ado ti gwardya di kumpanya ti pagminasan a pagpapaayan nyo. Ang mga numaisagmak kayo laeng. Agamak kami iti damo. Ngam dagiti kamong ti party list a mismon tinang kumbinsir ka dagiti umili dito lugar tayo amang suporta kada kami. Anya? Taitatipod no. Kinasarita da dagiti umili. Binilin da ida amang bangan iti kalsada pagdaldalyasatan dagiti trak ti kumpanya ti pagminasan. Papaiwaras na mutlaan ka dagiti umili dito iti dakas nga epekto ti panagminas iti nakaparswaan. Ay, Diyos ko! Iso amang isayangkat kami iti protesta. Masapol ang mailaban mi iti karbangan mi at trabahador. Agprotesta kami, Tonya. Talaga asaanan ang nalapdan, Andrew. Madaman ti pa nagprotesta dagiti trabahador iti pagminasan. Wangarad, Elsa. Talaga kaya't datatang nga irupir ti karbanganda? Tirigat na, saan mo't nga umanugot dagiti mangimatmaton iti pagminasan? Saan da ka na kabailan nga ipaitikid daw dagiti trabahador? Nasakla ti masurot. Umdas ko man di bagbaga ti kumpanya ti pagminasan na mainayon iti sweldo dagiti trabahador. Dakilin abanag dayjay. Tirigat na, saan a kontento dagiti trabahador? Panagkunam, Andrew. Agingkat kaanong agbayag ti panagprotesta da tatang mo, kan dagiti pada na at trabahador iti pagminasan. Jak amo, Elsa. Jak nagdamdamag. Ken awan mo tinasasaw ni tatang. Ay. Nga may salang ti masigurado kita. Madandanaga na kiti mabalin nga ibunga ti kastoy ama paspasamak. Inso, dandani do abulanan asaan kayo nga agtrab-trabaho. Agdo abulan mo ten ana isardeng ti operasyon ti pagminasan na pagpapaayam. Tonya. Ay, makamkamtod tayo. Anya dagiti agimloong. Nagpipigsamot ten dagiti agimloong. Anya nga ta dagiti gimloong, Inso. Jak amo, Tonya. Jak amo. Dagiti gayam trak ti pagminasan dagiti gimlong idirabi itatang. Wan nga rod, Andro. Ngam asino tinang paputak ka dagiti trak? Dagiti ka di kakadwa magprotesta, tatang? Nay, saan anak? Awan ti pakay na igan may ti dayjay anapasamak. Kinapudno na, nakla at mat dagiti kakadwak nga day dirabi iti lugar a pagprotestaan may. Kasta ka di? Asino nga rin tinang pabutak ka dagiti trak ti kumpanya ti pagminasan? Awan ti makaibaga anak ko. Di mi amo. Inso! Apay Tonya, anya tinapasamak. Apay akasta ti jar mo ngay masidag kada kami ti anak mo.
Anya tinapasamak kan ka. Awan dakas napasama kanyak. Ngam agwarwarasan ti damag, ngagseran ti pagminasan a pagpapaayam. Ha? Anya? Agseran ti pagminasan? Waninso, dayta ti agwarwaras a damag ita. Dayta ti resulta ti naunday a panawan a panagprotestayo. Karamanen ti pan nakapabetak dagiti trak ti pagminasan idirabii. Ng Emmy, permanente ang nagsara ti kumpanya ti pagminasan a pagpapaayan ti amak. Napalaos ti ragsak dagiti kameng ti party list anang sugsug iti unyon datatang tapno agprotesta. Ngem datatang ken dagiti kakadwa na a trabahador perme apan nakaklaat da iti nagbanagan ti inaramid da. Tikid daw da amanayunan ko mati sweldo da namin pinsan ang nagpukaw akas laasok. Napukaw met ang namin pinsan ti pagbiaganda, gapu iti panagseran ti kumpanya a pagpapaayanda. Ti sigod ang naulimek ken natalinaay a panagbiagmi, kalaat ang nariribok, gapu iti panangalilaw kada kami dagiti kamang ti party list a sinuportaran mi. Tirigat na paymanang, awan apulos tinaawat mi atulong manipod iti nasao a party list. Gapo iti napasamak, kapilitan ang nagsardeng kami iti panagadal mi nga agkakabsat, kabayatan ti panagdisdiskitar iti kwarta dagiti dadakkel mi, tapno mabiyag kami laeng. Saan laaday tamanang, takalpasan ti sumagmamano alawas, naamuan mi, ang makakanigid gayam a grupo, ti mangimatmaton iti nasao a party list ket tinagsara a kumpanya ti pagminasan asigod a nagtrabahuan ti amak nagkedked gayam a mangipaay iti dakkel agatad a kidkiddawen dagiti NPA. Malaksid iti dayta isuda met lagayam ti utek ti pannakapabetak dagiti trak ti pagminasan. Ditalaeng a napagsisilpumi ti amin manang Emmy. Naigagara ti amin. Inalilaw da kami dagiti kamang dayjay a party list ket inaramat da kami tapno mapaksyat da ti kumpanya ti pagminasan asaan nga immanugot iti kiddaw da. Tapno makapagrugi kami, pinanawan mi dayjay a lugar manang ket nagasat kami ta ditoy immakaran mi a lugar nakasarak iti permanente a trabaho ni tatang ket na ituloy mi matlaang tinagbiag iti naulimek. Daytoy tipadas ko manang Emmy, agyaman ak unay, toy pagayam mo, Andrew. Andrew, pagayam ko, umunay ti amin, kaya't kuman pa iti agyaman kan ka, gapo iti panangisalaysay mo iti pakasaritaam. Saan apulos a pagduadoan ti insalaysay mo, ta sumagmamanon a pakasaritaan a mainaig kadagiti makakanigid ti naidrama mi. Amin dagita apadas adda pamaneknek na kasmatlaeng ken ka. Talaga anarigat iti kanito a mastrek ti ballikog nga ideolohiya ti panunot ti maysa a tao. Isu nga agtalinaed tayo kumalat ta anaridam tapno saan da tayo a maalilaw no bilang taadalaeng iti asideg tayo dagiti agpalpaliiw. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Pintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglaban
isudat ng Paris. Kadagiti tugon iti danal ti biag.